Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To apni khan bishi manu moi ke hudi thake, apni laga boxing gym kote ase aro fees khan kineka ase, manu khan bishi bhag moi ke hudi thake enika. To moi to aji etu khan karne banai di ase. To ahibi, moi gym bi dikhai dibo aro fees khan bi moi apni khan ke koi dibo. Ahibi, jaine jaga tu moi dikhai dibo kote ase, location khan bi. Video to skip nakurine sai thakibi. To guys, koa nishina moi la gym te punchise. To moi to location to koi dibo. Etu Padumpukhuri ase. Etu olop age te jaise koile to Hollotoli school log pai tate. To Hollotoli school laga etu napuncha ke te yate transformer ase yate. To transformer la thik opor te ase, sabi, opor te moikhan la Strike Fit to ase, Strike Fit Academy. To location to etu jaga te ase. To ahibi, moikhan opor te jaine moi la class to moi dikhai dibo. Etu senior coach khan para training di ase. Moikhan la main coach tu. Inke dikhai dibo hoisile, hoile bi tai etia Thailand te jaine ase, to tai aha nai. To tai aha ase de, next video te moi tai ke apni khan ke dikhai dibo. Guys, to apni khan ke moi la gym to dikhai dise. To etia etu fees khan tu moi apni khan ke koi dibo. Admission to 2000 ase. Aro monthly fees to 2500 ase. To monthly laga package khan bi thake, year laga package bi thake. To apni khan ne kuntu wala he lobole mon ase, apni khan ne etu moi etu screen te moi number di kene ase. To apni khan para tate contact kurine, etu moi la coach la number ase, apni khan ne contact kurine tai ke kotha kuribi. To ete to khali boxing ekla nohoi, boxing ase, Muay Thai ase, kick boxing ase, self defense ase, aro fitness khan bi ase. To apni khan ahibi, moi bi yate training kore. Yate bishi bhal ase, iman bhal para training hikai thake. Aro bhal laga opor te aro moi la coach to tai etia Thailand te jaine ase. Thailand te jaine aro tai notun aro training khan aro etu Muay Thai khan laga khan tai aro training lobole jaine ase. Tai eni bi iman bhal para hikai. Aro tai tu hikile ahine aro tai aro kiman bi bhal hikabo na. Ahibi, apni khan bi ahine join kuribi, bishi bhal ase. Private class khan bi ase. To apni khan private class khan kunba lobole mon thakile to ahine private class khan bi lobole paribo. Classes to Monday to Friday ase. Aro timing khan to alag alag ase. To apni khan ahibi, dikhai dibo apni khan ke timing khan to. To dikhi ase, etu ase, timing khan ase, monthly fees khan bi ase, package khan ase, apni khan bhal para sai dibi. Aro etu location tu moi age te bi koi dise, hoile moi aro ekbar koi dibo. Manu khan tu yate koi, Padumpukhuri ase koi, hoile bi etu olop opor te jaise koile tu Naharbari laga gate tu pai. Aro etu Hollotoli school bi ase. Etu napuncha age te etu transformer tu ase. Etu transformer laga opor te ase. Apni khan bi ahibi, ahikene visit bi kurine ahikene sabi. Aro manu khan eman bhal para hikai thake, moikhan la senior coach khan bi ase, eman bhal para hikai de. Aro etu moikhan la academy la naam toh Strike Fit Academy ase. Apni khan ahibi. To video toh last tak sai dia para apni khan ke bishi thanks di ase. Like, share, subscribe kuri dibi apni khan khushi paile toh. Next video te aro log pabo.